Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи фонд Раҫҫейре пӗрремӗш хут йӗркеленет. Ӑна кӗске вӑхӑтра ӗҫлеттерсе яраҫҫӗ. Икӗ уйӑх та ҫук ҫӗршыври пур регионта та ҫу уйӑхӗн 30-31-мӗшӗсенче патшалӑх фончӗн филиалӗсем уҫӑлчӗҫ. 3 пин ытла социаллӑ координатор ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫе пуҫӑнать. Чӑваш Енре те юн кун ятарлӑ фондӑн филиалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Шупашкарти Мускав проспектӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Чӑваш Енре ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисене пулӑшаҫҫӗ-ха. Пӗлӳ ҫурчӗсенче салтаксен ачисем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ, ача садне ҫӳренӗшӗн укҫа тӳлемеҫҫӗ. Патшалӑх вӗрентӳ учрежденисене черетсӗр вӗренме кӗртеҫҫӗ, лагерьсенче канаҫҫӗ тата ытти те. Ку фонд вара ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе тӗллевлӗ ӗҫлӗ. Ҫар операцинче хутшӑнакан ҫамрӑк ачасем каялла килсессӗн ҫак ятарлӑ фондра вӗсене пулӑшса тӑрӗҫ. Кунта вӗсем медицина пулӑшӑвне илме май пулӗҫ, кама кирлӗ инвалидностьне йӗркелеме кунта та вӗсене пӑхса тухӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта ытти реабилитаци пулӑшӑвне пама пултарӗҫ. Кунта вӗсем илме пултараҫҫӗ консультаци, ӗҫе вырнаҫма. Унсӑр пуҫне кама пулӑшу кирлӗ, социаллӑ пулӑшусене те уйӑрса пама, ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Кунта пирӗн патра еще юристсем ӗҫлеҫҫӗ. Кама та пулсассӑн кӑштах кӑмӑлне ҫӑмӑллатма пулсассӑн ятарлӑ врачсем те килсе те пулӑшма пултарӗҫ. Салтаксене тата вӗсен ҫемйисене пӗр чӳрече мелпе пулӑшу парӗҫ. Кунтах нумай функциллӗ центр уйрӑмӗ, ӗҫпе тивӗҫтерекен центр, психологи пулӑшӑвӗ кӳрекен пӳлӗм, сывалма кирлӗ хатӗр-хӗтӗре тара паракан вырӑн тата ытти те пулӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксемпе вӗсен ҫемйисене пӗр вырӑнтах кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Кунсем килех тесе шутлатӑп. Ашшӗ-амӑшӗсене хӑшӗ-пӗрисене йывӑртарах килет, наверное. Арӑмӗсене ачисемпе тоже пулӑшусем психологически те калаҫма та кирлӗ, наверное. Мӗн те тӑна кӗртекенсем тӗрӗс, тӗрӗс подсказка паракансем те кирлӗ. Патшалӑх фончӗн филиалне уҫнӑ ҫӗре Галина ывӑлӗпе килнӗ. Ятарлӑ ҫар операцине Ҫерҫи хушма ятпа хутшӑнаканскер те кунашкал фонд усӑ панине калать. «Эпир ҫапӑҫу хирӗнче чухне ҫывӑх ҫынсене пулӑшаймастпӑр-ҫке», тет вӑл. Салтак кану хыҫҫӑн каллех каялла каять. Амӑшӗ ҫакна кирлӗ пек йышӑнать. Ывӑл мӗн шутлать, хӑй мӗн тӑвасшӑнне эпӗ ӑна хирӗҫ каймастӑп. Вӑл хӑйне хӑех пӗлет. Эпӗ яланах ӑна поддержать тӑвап. Ҫавӑн пек шутлать пулсан, ҫавӑн пек кирлӗ. Вӑхӑт ҫитсен каялла таврӑнать. Хӑвӑртрах каялла таврӑнсан шанса шанса тӑратӑп. Ывӑл мобилизаципе сезон тусассӑн тӳрех каятӑп терӗ. Тарса пытанмастӑп терӗ. Эпӗ пек пултараймасть терӗ. Ман каймалла, значит каймалла терӗ. Кашни салтака ҫемьене пӑхса тӑракан пулӗ. Ҫӗршывӗпе 3 пин ытла координатор ку енпе ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Чӑваш Енри филиалра вӗсем 21-ӗн пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Вильев.